Bonjour Marguerite. J'ai un petit service à te demander, ma belle. Tu veux bien? Toi et moi, il faut qu'on parle. Tu ne vas pas t'intéresser comme ça, je te le dis. Tu oses me mentir? À moi? Tu me prends pour une débile, bah tu vas voir. Tu vas voir quand je suis débile, cabron! Je crois sincèrement que le déficit communicationnel entre nous provient de ton incapacité structurelle à verbaliser tes émotions. Tu te réfugies dans des schémas castrateurs. Et tu as peur de tes propres doutes. J'en ai parlé à mon psy et il dit que nous devrions essayer la sophrologie pranayamique de couple. Tu vois, depuis mon voyage au Népal, j'ai compris pas mal de choses. Et je m'en veux plus d'être qui je suis. J'ai accepté mon corps et ma féminité. Et comme le dit si bien Simone de Beauvoir, l'érotisme implique une revendication de l'instant contre le temps et de l'individu contre la collectivité. Tu ne peux pas intégrer ce concept. Parce que ton environnement socio-professionnel t'aliène. Parce que tu es une victime de la réification. Non, je t'en veux pas. Moi aussi, j'ai commis des erreurs. Et je t'en demande pardon. Mais j'ai besoin de trouver mon chemin de lumière. Et aujourd'hui, tu représentes un obstacle à mon épanouissement. Tu sais, tu m'as souvent reproché de penser au lieu d'agir. Mais les mots justes trouvés au bon moment sont de l'action. Non, ce n'est pas de moi. C'est de Hannah Arendt. Je te souhaite bonne route. En toute amitié. Degenerado! Mentiroso! Vete a la mierda! Hijo de la gran puta! Nihilista! Pendejo! De ma douce inclination pour votre personne, vous avez, monsieur, tiré profit plus que de raison. Vous avez sans vergogne abusé ma candeur et dupé ma vertu. Certes, la bienséance de mon sexe fait de moi votre otage. Mais la violence de ma passion saura me délivrer de votre cynique tourdonnelle. Vous me croyez à votre merci. Je ne suis point, monsieur, de ces oies blanches que l'on trousse dans l'impunité d'une alcôve et dont on achète le silence d'une indécente aumône. Épargnez-moi, je vous prie, votre pauvre rengaine. Vous feriez insulte à mon entendement. Je connais les méandres de votre perfidie. Ils ne s'accordent guère à la carte de tendre ni à l'élévation à laquelle j'aspire. Je vous renvoie séant à votre pâle reflet, celui d'une âme veule qui se veut grand seigneur. Méfiez-vous, monsieur, de la blêmeur de mes joues.
Sous elle couve un brasier que votre ignominie a 100 fois attisé. Vous avez semé l'orage, vous récolterez la tempête. Ce yoga. S'il vous plaît, Camus. No eres su nombre. Point, Seigneur, l'opprobe sur un cœur dont la tendre ferveur s'est muée en rancœur. À mon ingénuité, vous m'avez arraché, comme on fauche le blé au déclin de l'été. Bercée par vos sirènes, je devins votre reine, mais vos colliers d'hymen se muèrent en chaîne. Me voici prisonnière d'un amour délétère, de mon ultime repère. Vous êtes le Cerbère. Et l'oisif aiguillon de votre brimborion distille le poison d'un abject histrion. Que souffle l'Aquilon et se lève la tempête, que hurle Poséidon et tournoie l'Égypète. Au-dessus d'une tête autrefois adorée, à présent rondouillette et de moi abhorrée. À force de gavage, votre auguste figure a subi les outrages de l'infâme Épicure. Il est venu le temps de rompre l'hyménée et de fuir un tyran qui trop a engraissé. Mais vous pleurez, Seigneur. Noyez votre chagrin indigne d'un empereur dans un bon navarin. Vous aurez le loisir de ruminer mon fiel. Et pour vous consoler, videz votre gamelle. Будем батажем. Те люди го мне мор. Будем батажем. Ni te lo mereces. Hello, dear. What a lovely tie. Really awesome. Where did you buy it? It suits you so well. I wish I had that great taste of yours, but quite frankly, I don't think I can match you on this topic. By the way, there's a topic I would like to talk over. Oh, nothing that really matters, of course. Just some foolish woman's idiosyncrasy, as you often put it. Well, I've been wondering lately if being myself wasn't an issue. I mean, for you. Oh, you don't get it. Sorry. I probably haven't made myself clear enough as usual. I have the sense that you and I have reached some kind of dead end. I'm awfully sorry, but that's how I feel. Of course. I don't expect you to do anything about it. You're far too selfish and irresponsible for that. So, I've been thinking of a solution all by myself. Like a big girl. I am leaving you. Actually, I have already packed,
And I'm not going to my mother's this time. No, I'm leaving the country. I'm flying to some paradise-like destination. That is, some place you don't belong to. Oh, don't cry, baby darling. You know I care about you. But you'll be much better off without me, so you can go out every night, meet whoever you want, and care for your little self without having to put up with this nasty little girl of yours. Oh, there are some beers and some pancakes in the fridge, just in case. I really gotta go now. Yes, cheerio. Tengo una muñeca vestida de azul, con su camisita y su canesa. La saqué a paseo, se me constipó. La tengo en la cama con mucho dolor. Merci, Marguerite. Toi et moi, il faut qu'on parle. Maite da miña vida, e maite sen cuidado, que hubo entre nos de lo por olvidado. Maite por donde ves, es en perder a lento, que quiero estar tan longe de ti como no duermo. Maite, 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 maite. Vai te, vai te, vai te, vai te, vai te, vai te.